Ni bula vinaka tale na wekada o ni nanamaki tiko mai ena porokaramu ni Noda Gauna e vakarautaka vei keda na Fiji One. Ni bula vinaka tale ga na wekada ena veiyanuyanu ena Pasifika. Vei kemuni ga na luveda e vakabauti ni o ni sa na marautaka tiko na imatai ni macawa ni nomuni sereki. Na noda bulabula vakayago e dua na tiki ni noda bula bibi na tamata. Ena sasaga ni kena yadravi na noda tiko bulabula kei na tiko savasava, e dau vakayacori kina e vuqa na veivakatorocaketaki me sotava na gagadre oqori. Ena Noda Gauna oqo, eda na sarava yani kina na sasaga ni kena vinakati tiko me laveti cake na ivakatagede ni noda bula me rawa ni okati ni sa savasava ka bulabula. Ena noda bula vakaitaukei, e dua na tikina e laurai ni dau luluqa vakalevu, sai koya na kena kauwaitaki na noda tiko bulabula kei na tiko savasava. Oqo e okati kina na kena maroroi vakavinaka na ivurevure ni wai ni gunu kei na kena yadravi tale ga na veiyaubula e tu a voliti keda. Ena tikina oqo eratou cakacaka vagumatua tiko kina na noda matanitu kei na veisoqosoqo sega ni vakamatanitutaki, me vaka na Live and Learn Environmental Education. Ka bibi ka keitou vakayacora tiko ena porokaramu oqo ena loma ni va na koro, oya na neitou lai tuberi ira na marama kei ira na turaga mera yadrava na veika era rawa ni vakayacora me laveti cake kina na tiko bulabula kei na tiko savasava. Vakauasivi na kena yadravi na vurevure ni wai ni gunu. Kei marautaka vakalevu na veitokoni mai vei ira tale na lewe ni veitabacakacaka eso, vakamatanitu kei ira tale ga ka sega ni vakamatanitu, me keimami mai tokona vata na kena qaravi na nodra tiko bulabula na lewe ni vanua. E vakadinadinataki na tikina oqo ena veiqaravi e sureti kina na Noda Gauna ena vica na koro me vakataki Malake ena yasana o Ra, Nakalawaca kei Veinuqa ena yasana o Tailevu, kei na koro Naganivatu ena loma ni yasana o Naitasiri. Na ituvatuva oqo e goleva na kena vakatovotovotaki e dua na mataqali valenivakacegu e sega ni vakayagataki kina na wai. Lelei oqo e duatani baleta ni valevo co ka sega ni vakayagataki na wai, na yacana vakavalagi na compost toilet. Na valelei oqo keitou kauta ka vakadabera ena loma ni va na koro oqo, keitou vakayacora na kena vuli, vuli ni tiko bulabula, tiko savasava, keitou vakayacora na vuli ni kena maroroi, kena vakayagataki na valelei oqo. Me vaka ni sotavi na leqa ni wai ena veikoro oqori, kei na kena gadrevi tale ga na maroroi ni nodra iyaubula, e nanumi gona kina ni na daumaka na vakatovotovotaki ni porokaramu oya ena veivanua oqori. E kalougata ni rawa ni keitou lai veiqaravi kina ena loma ni yanuyanu o Malake, mai na yasana o Ra, Rua na koro mai na yasana o Tailevu, qo Nakalowaca vata kei Veinuqa, ka kena ikava tiko na koro mai Naganivatu ena yasana o Naitasiri. O ratou na va na koro qo keitou tekivu veiqaravi kina na tabana ni Live and Learn mai na yabaki sa oti. Na vuna e digitaki kina o Malake baleta ni kevaka ena mani yaco me mana ena loma ni yanuyanu o Malake, kevaka e mani laurai na veisau vinaka kei na yaga ni compost toilet ena yanuyanu o Malake, sa na rawa vei iratou mai Malake se rawa vei keitou na tabana ni veiqaravi me keitou na maketetaka vei ira tale na veivanua era tautauvata na nodra ituvatuva beka kei na yanuyanu o Malake. Kena ibalebale ya, kevaka e so na wekada mai Lau era gadreva mai, era na rawa ni na lai vakayagataki vei ira na porokaramu vata ga ka dabe i Malake. Vei rau na koro e rua mai na yasana o Tailevu, na vuna e rau digitaki kina baleta matai, e dua vei rau na koro ya e dabe tiko ena dua na vanua e dredre kina na vurivuri ni wai. Na nodratou vurivuri ni wai duadua ga, oya na wai e kune ena loma ni vanua. Eratou qivata se ratou vakayagataka na borehole me qai rawa ni rawa mai vei iratou na wai. E sega ni dua na uciwai drodro e tiko ena loma ni nodratou koro se na yasa ni koro. Ena karua ni koro mai Tailevu, na vanua keitou vakadabera kina na porokaramu oqo, e wase rua tiko na koro oya. E wase rua, na noqu vakamacala ni wase rua baleta ni gauna e dau ua levu mai kina, e dua na wase ni koro ena tubu na vakatagedegede ni wai. Na nodra valelailai sovo wai, na nodra valelailai qara, kei na nodra qara ni benu, na veigauna e ua levu kina, era na raica ka ra vakadinadinataka ni tubu na wai ka vakavuna me dau vude cake mai na benu e tiko ena loma ni qara. Ya na vuna keitou digitaka kina na katolu ni koro. Ia, kevaka ena mani mana vei iratou na porokaramu oqo, ena rawa vei keitou me keitou na doudou, me keitou na maketetaka se keitou wasea na itukutuku vei ira na vo ni koro e tautauvata na nodra ituvaki ni vanua. Na koro Naganivatu e digitaki vakatabakidua baleta ni o ratou e tau vakalevu vei iratou na uca ka voleka tu ena dua na uci ni wai levu. Vei keda na vakasamataka na noda na rawa ni kaya, e sega ni yaga me lai biu i kea baleta ni levu tu vei iratou na wai. Ia na ka bibi e gadrevi me vakaraitaki kea ni kevaka eratou na maroroya vinaka na nodratou benu, ena sega ni drodro sobu vua na uciwai levu ka tiko ena bati ni wai, ka na sega ni rawa ni vakaleqa na veika bula ka ra vakayagataka tu me vurevure ni bula kei na vurevure ni lavo ena loma ni nodra koro. Ya na vuna eratou digitaki kina va na koro ya ka vaka. Ni da rogoca na nodra itukutuku na lewe ni koro, e laurai votu na gagadre ni kena vakavinakataki na tikina eratou mai veiqaravi kina oqo na Live and Learn. Tou raica ratou mai kina oqo na Live and Learn, a vata kina na tiko bulabula kei na savasava. E veivakauqeti sara ga na koro, macawa tale vakalevu ni oqo e dua na ituvatuvanaki. O raica ni na kauta mai na tiko bulabula kei na savasava ena loma ni tikotiko oqo na koro. Kevaka sa maca na wai, keimami mada ni savasava oi tui sara ga. Ni sa leqa na wai sa da na kila ga na duka ni valelailai. Ia na gole mai ni valelailai coqo, sa tu vakarau e le 12 mada ga oqo na vale me tara na nodratou. Au na vakavinavinaka kina nikua na kena sa yaco mai vei keimami a compost toilet. Mami sa soava kina marama vakacegu. Mami ni qaqaoa kina wai se cava ni sa iko a ivakavakacegu. Mami sa mai soava iko na gauna nikua. O ni sa sureti saka tiko ena kena vakuri na noda gauna ni oti na cegu lekaleka oqo.